Mi ta bai cana un rato y hiba bo ariba loke nan ta preparando pa asina abo sa cu na momento cu bo cumpra un auto aki na Alto Car. Manera bo ta mira e autonan aki, e van bou. E auto aki ta un auto electrico cu ami kier pa bo cumpra. E auto aki ta mes cu 30 mil eldo. E ta espacioso y bo por move tur caminda cune. Bo tin e SUV nan aki Dongfeng. Tremendo auto. E pick-up nan Changan double cab. Y asina tin yen di auto bon cu nan tin pa bo, pero nan tin tambe e seccion di parts. Y Renald ta bay splica un tiki di momentonan aki, na momento cu mi pas'e e microfono e mes lo drenta y lo combersa cu bo pa bo mira con nan ta preparando pa tur hende tin nan partsnan ora cu nan cumpra un auto aki na Alto Car. Con bay? Bon bon danki, bon danki. Bon bini hende na e Parts Department nobo aki na Alto Car. Manera Speed por a splica bo caba, no solamente bo cumpra e auto cu bo ta desea, e auto di bo soño, pero tambe mi kier comparti cu bo pa prome bes, tanto riba red social como di noticia, nos ta bezig e Parts Department aki di Alto Car, unda cu nos ta ampliando y renovando. Kico eigenlijk nos ta encera pa loke ta trata Parts Department? Well, tin diferente piesanan cu hende ta puntra pe. Bo por aki nan, nos tin compressor, nos tin clicks nan pa stuurwiel, bo tin camera cu bo haya, cualkier cos pa bentana, bo tin algo tambe pa loke ta trata bo pito, kisas tin cualkier algo asina di fender off, remote nan cu bo wak, cu persona tin biata puntra: "Hey, si mi remote kibra, kico ta mi por hasi, unda mi por haya piesa nan pele?" Pero tambe si bo wak bon, tin yen cos. Hasta mi kier mustra bo rapidamente aki nan, hopi biaha hende ta puntra mi ora nan bin aki nan mes na Alto Car, si en caso screen kibra, kico asina mi por verwacht pa haya. Well, mi ta mustrando boso kico eigenlijk bo por verwacht pa haya, paso hopi hende puntra mi: "Si screen daña, auto sigui funciona?" Well, akinan mi ta sake pa boso, pa asina tambe boso por repara. Si bo ta buscando un screen nobo, nos tin esaki tambe pa bo. Dus bo por cumpra bo auto di Dongfeng cu confiansa, di cu tin piesa, y asina tambe nos por no solamente yuda bo haya e piesa cu bo mester, pero tambe por drecha pa bo facilmente. Aki nan, radiator, fans na granel. Tanto pa modelo nan di van como modelo nan chikito na mi box, di SUV nan. Nos tin tur wire nan pa electronics, of e sensor nan cu bo tin tambe. Y asina tambe bo tin parts di mas chikito, pero tambe parts nan grandi. Mas aki nan, bo tin air conditioning compressor, ok? Bo tin pa alternator, bo tin pa starter, bo tin absorbers pa shocks, bo tin aki nan e radiator nan. Dus bo tin wak bon, tin tur parts pa loke ta hasta fuel pump pa auto nan. Dus si bo wak bon, realmente cualkier persona cu ta interesa pa haya sa, y asina tambe nos por haya mas detaye, ora bo bin akinan, paso no solamente bo por haya e parts bo mester, pero nos, como nos ta ampliando y sacando hopi pa despues tambe por ofrece persona cu ta desea di cumpra y of ta tin problema cu seguro, pa asina nan por drecha nan auto cu nan haya accident, bo ta wak tin struts, bo tin basicamente arms, nos tin disc brakes y hopi cos pa loke ta trata brake pads y of e brake ban bisa di auto nan, e disc brake, e arms nan y hopi otro cosnan mas. Bo lo bay wak mas en cuanto esaki riba red social, pero tambe nos bay amplia e lugar, esey significa cu despues tambe nos lo haci invitacion na boso personalmente pa bin akinan tambe y acompaña nos, pa asina tambe boso bay wak mas aki na 24 ora informacion en cuanto no solamente auto nan, pero hopi di piesa nan cu nos tambe tin. Y p'esey tambe nos ta invita boso no solamente pa bin Alto Car cumpra auto di bo soño, cumpra auto cu bo ta desea, pero tambe di keda den sintonia 24 ora, pa nos bay revela modelo nan nobo cu nos bay lansa den binidero siman cu ta bin aki. P'esey tambe mi kier pasa back pa Speed, pa asina tambe sigui cu bon informacion, pa asina educa e pueblo di Aruba tambe. Kiermen, ora bo cumpra un auto na Alto Car, no simplemente bo cumpra un auto y bay y ayo. No, nan tin parts department y awor cu nan ta ampliando hopi mas, pa asina, na momento cu algo sucede, yega trankil. Yega, cumpra un auto cu tur trankilidad, pasobra cos no pasa y na momento cu cos pasa, bo tin parts tambe pa pone bo auto core bon back mesora riba caretera di Aruba. Pues, nos informacion cu nos kier trece pa bo awe, ariba seccion di Official Parts Department, cu Alto Car tin pa comunidad di Aruba, pa auto nan cu e ta bende aki na prijs tan hopi special, cu pueblo ta contento cu nan.